Chi aꞈ nyi htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh, G'uiˬsha dawˇ law ve hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ uiˍ la maˇ la leh ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi g'aˇ hteꞈ daꞈ la tuˬ hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ oˇ teˇ maˬ tawˇ tcuhˆ lonˉ ceh k'awꞈ hpawˇ teh ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi ve awˬ hk'aw lo cuˇ caˇ gaˇ ve mehˍ. Tawˇ tcuhˆ chi teˇ maˬ teh ve hk'aw lo, yaw piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ leh, yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ lehˬ Tiˆmoˉseˍ. Yawˇ htaꞈ ca nyi k'o, a shaꞈ kaꞈ maˇ maˇ jaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ heˆ leh k'o yawˇ lehˬ ceuˇ caˬ Eˇfeˇsuꞈ meh ve awˬ hk'aw lo kanˉ te shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, chi pa taw chaw yaˇ chi teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ paˍ Tiˆmoˉseˍ meh ve chi teˇ g'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e te leh ceuˇ caˬ hk'aw lo kanˉ te ve maˇ k'oˆ, maˇ heˆ leh k'o yawˇ G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aˇ suh maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e te leh g'aˇ hteꞈ daꞈ la maˇ la tuˬ chi teˇ maˬ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ liꞈ chi teˇ maˬ Tiˆmoˉseˍ liꞈ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ chi hk'awꞈ teh ve hk'e le le, awˬ lawn chi teˇ maˬ nyiˇ hk'awꞈ ponˬ laˬ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ daꞈ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ chi dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo chi teˇ pawˆ ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ ve maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ law sheˍ mehˍ. Ngaˬ ceh maˇ heˆ, nawˬ ceh maˇ heˆ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, cawˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le, nawˬ hui kanˉ te tuˬ ve maˇ k'oˆ, awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ k'o, Tiˆmoˉseˍ kanˉ te chehˇ ve caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ cawˬ ve chi htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui chi hpawˇ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo bon g'aˇ hteꞈ lawˬ leh ngaˬ hui cuˇ caˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha kanˉ g'aˇ hteꞈ te g'a tuˬ le. Nyi a taꞈ sheˍ, teˇ nyi nyi teˇ nyi le kaꞈ shaˉ g'awˬ tuˬ ceh kaꞈ suh la ve yoˬ. Awˬ g'aˇ shaˉ chehˇ sha tuˬ ceh kaꞈ haˍ jaˇ chehˇ, mawˇ kaꞈ maˇ daꞈ ceh k'awꞈ hpawˇ k'o maˇ heˆ laˇ. Teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ maˇ daꞈ chehˇ ve, aˬ miˍ toꞈ ve k'oˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ a paˆ, deˇ kaꞈ deˇ jaˇ, meuˇ kaꞈ meuˇ jaˇ paˆ laiˉ g'aˇ k'o le, taˇ tuˉ kaꞈ tuˉ leh le, maˇ tuˉ kaꞈ maˇ g'a caˇ k'oˆ k'o, nyi a taꞈ sheˍ, awˬ shaˉ ceh g'awˬ tuˬ kaꞈ haˍ jaˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo hk'e G'uiˬsha awˬ hk'aw lo kanˉ te ve g'aˇ hteꞈ uiˍ la maˇ la tuˬ k'oˆ hk'aˬ hk'e te ca te le. Awˬ lawˉ ngaˬ hui awˬ to chehˇ sha hpawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ g'a hk'aˬ hk'e te uiˍ la tuˬ le. Nyi a sheˍ, 20 hk'awꞈ ponˬ laˬ ve hkawˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a faˉ ve hkeh ve G'uiˬsha bon pa taw le. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ hpawˇ kaꞈ nyi a sheˍ, a naˍ laiˉ ceuˬ laiˉ jaˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, caˇ dawˬ dawˬ tuˬ hk'a gaˬ kaꞈ nyi a taꞈ sheˍ, daꞈ la ve g'aˇ hteꞈ teˇ nyi kehˉ daꞈ la hk'aˇ maˇ mawˬ miˬguiˬ hpawˇ ca nyi k'o, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ tawˇ tcuhˉ laˇ ve nyi kanˉ te ve nyi g'aˇ hteꞈ uiˍ la maˇ la piˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te te g'a tuˬ le chi kaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, ngaˬ hui hk'aˬ te g'a cuˇ caˇ tuˬ le, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi a taꞈ sheˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ca dawˇ nyi htaˇ, te tuˬ dawˇ tuˬ maˇ k'oˆ, caˇ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ dawˇ cawˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha kanˉ te ve k'oˆ leh k'o, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ vuiˬ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'aˬ hk'e te te ve dawˇ ve maˇ shuˍ daꞈ ve hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ le chi kaꞈ na nyi leh yaꞈ puiˉ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Leuˉ ve k'o nyi a sheˍ, ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma awˬ lawn cawˇ maˇ cawˇ kaꞈ fuiˍ daꞈ haˍ jaˇ. Chaw teˇ g'aˇ te leh yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve, naˉ mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve tawˇ yaw laˇ ve leh, yawˇ awˬ tehˬ awˬ na hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve chaw kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ naˍ maˇ shiˍ. Nehˉ g'uˇ suhˍ k'o teˇ ceuˬ, hk'awꞈ nawˉ k'o teˇ ceuˬ hk'e te hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh, chi beuꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve มือถือ โทรศัพท์ maˇ k'oˆ, oˇ ve lehˬ heˍ jaˇ ve, maˇ heˆ ve awˬ tehˬ awˬ na maˇ jaˇ ve awˬ te awˬ tcuhˉ tawˆ la kuiˬ kaꞈ k'oˆ chehˇ mawˬ laiˉ g'aˇ nyi taˍ sheˍ. Chi pa taw ngaˬ hui ca nyi sheˍ leuˉ ve k'o, oˇ hk'e ceh maˇ sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui chehˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇmiˬ oˉ puiˍ hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ suꞈ shaꞈ ve awˬ hk'aw lo, chi teˇ hkui taˇ kaˍ hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ haˍ chehˇ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve, teˇ nyi le le maˇ na maˇ hpehꞈ, teˇ nyi le hk'aˬ ma hpu cawˬ shehˍ hpaˇ k'o maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ k'ai ve awˬ lawn k'o, ngaˬ haꞈ shaˉ ve hpu chi ma ve suh chi ma cawˬ ve maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ awˬ yaꞈ hk'a peu-eˬ chehˇ, teˇ cawˬ teˇ haˉ hk'e ceh kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ sho la chehˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve k'o nyi a taꞈ sheˍ, a shu yawˇ awˬ to ceh kaꞈ nyi a shaˉ g'a tuˬ kaꞈ haˍ jaˇ ve k'o, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha kanˉ te g'a tuˬ leh ngaˬ dawˇ law ve chi teˇ maˬ teˇ geh chi cuˇ caˇ gaˇ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na hk'aˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ fuiˍ kaꞈ haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ la ve. Nyi a taꞈ hk'aˬ teˇ maˬ leh awˬ tehˬ awˬ na ve nyi nyi g'a laˇ. Hk'aˬ teˇ g'aˇ leh awˬ tehˬ awˬ na ve nyi g'a laˇ chi a, laiˉ g'aˇ bawˇ shehˍ hteˇ paˍ fuiˍ g'a laˇ shu teˇ g'aˇ le. Chaw haˉ ca shuˍ daꞈ mehˆ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui bawˇ shehˍ maˇ nyi paˍ k'o, a shu teˇ g'aˇ naˍ hk'a shuˍ shuˍ teˇ nyi mawˬ ve mehˆ laˇ. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ tehˬ awˬ na awˬ ceuˬ leh maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ kaꞈ fuiˍ haˍ jaˇ. Chi awˬ baˬ hpawˇ ceh maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nehˉ awˬ hk'aw lo, nehˉ awˬ hk'aw lo ceuˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ceh kaꞈ fuiˍ haˍ jaˇ. Awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ le. Ngaˬ hpawˇ chi awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ ve awˬ hpawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve, ngaˬ htaꞈ hteˇ cawˇ ve nawˬ shiˍ hpehꞈ laˇ. Awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ miˇ ma chi hk'aˬ teˇ g'aˇ le maˇ k'oˆ, ngaˬ miˇ ma chi awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ yawˇ yuˬ g'a leh awˬ tehˬ awˬ na yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve laˇ. Yehˬ k'a hk'aw ceh kaꞈ haˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ haˍ chehˇ ve leh, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo ceh mehˆ, awˬ baˬ hpawˇ ceuˇ caˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ haˍ chehˇ ve chi beuꞈ a shu teˇ g'aˇ le. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve chi kaꞈ fuiˍ haˍ jaˇ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, awˬ baˬ hpawˇ nyi k'o chaw haiˉ ca shuˍ daꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw k'o teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ ve chi beuꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ le. G'a kaˇ chehˇ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ bon maˍ hpawˇ bon te hpawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le yaꞈ nyi. Awˬ ceuˬ chi htaꞈ ca nyi k'o, maˇ daꞈ hpawˇ k'oˆ chehˇ ve maˇ ve tawˇ hkawˇ nyi a shaꞈ. Leh chi ma ma awˬ vuiˬ cawˬ ve chi ma ma gu tuˬ chaꞈ nyi tuˬ faˍ tuˬ cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, leuˉ ve k'o Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ hpawˇ mawˇ tuˬ tawˇ tcuhˆ chi yaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ g'aˇ hteꞈ te k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le chi. A shu yawˇ awˬ to te leh yehˬ k'a ceh kaꞈ haˍ jaˇ ve, a shu yawˇ hk'aˆ leh ceuˇ caˬ ceh kaꞈ haˍ jaˇ ve, nyi a taꞈ sheˍ nawˬ hui k'awꞈ nawˇ chehˇ ve k'o, yehˬ lonˉ chi chi ma te ve a, hk'aˬ hk'e te ca pui tuˬ le, dawˇ kaꞈ maˇ tawˆ ngaˬ k'o le. Hk'aˬ hk'e ceh ceh nyi ma uiˍ leh te a ve le, shu na nyi piˇ ve nawˬ hui a, ca dawˇ tawˆ maˇ heˆ cawˇ ve a. K'awꞈ te g'a ve kaꞈ teˇ caˬ, k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ ve haˍ jaˇ ve mehˍ ve teˇ hpaˍ shiˍ laˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi te paˍ cuˇ caˇ ve hk'e hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ shehˍ ma kaꞈ g'a cuˇ caˇ cawˇ ve chi teˇ maˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, Tiˆmoˉseˍ liꞈ yaꞈ shu g'aw k'ai ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ maˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve chi beuꞈ miˬguiˬ awˬ tcuhˆ ca ca k'o teˇ maˬ lehˬ, oˇ ve Tuˍraˍkiˍ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Eˇfeˇsuꞈ venˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te maˇ k'oˆ, ceuˇ caˬ Eˇfeˇsuꞈ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te shehˍ hpaˇ yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ meh ve Tiˆmoˉseˍ htaꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ liꞈ bvuhꞈ piˇ ve hpehꞈ ve. Leh chi teˇ maˬ ca nyi k'o, ngaˬ hui kaˇ naˉ uiˍ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na hteˇ lehˬ, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ liꞈ bvuhꞈ piˇ leh dawˇ hk'aˇ piˇ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ piˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e te yawˇ kanˉ te chehˇ ve a, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te g'a tuˬ dawˇ hk'aˇ piˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ te ve hk'aw lo chi hk'awꞈ hpawˇ ngaˬ hui liꞈ hpu henˇ maˇ k'oˆ, chaw kaꞈ chehˇ leh aˉ hk'aw chehˇ ve hk'awꞈ nawˉ na ve teˇ g'aˇ le maˇ k'oˆ le, dawˇ hk'aˇ lonˉ teˇ maˬ teh gaˇ ve, ngaˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ jaˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma hpehꞈ gaˇ ve chi teˇ maˬ dawˇ law mehˍ yaꞈ puiˉ. Leh chi teˇ pawˆ ngaˬ hui dawˇ law ve te g'a tuˬ chi, G'uiˬsha kanˉ uiˍ la mvuh lo g'aˇ hteꞈ te g'a tuˬ chi, te g'a gaˇ k'o daꞈ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ shehˍ ma chi teˇ maˬ g'a te leh g'a te g'a ve. Dawˇ law kuiˬ chi teˇ maˬ taˍ ve hk'e lo chaw hk'aw lo Tiˆmoˉseˍ liꞈ teˇ geh nyi sheˍ. Chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ maˇ k'o, G'uiˬsha kanˉ g'aˇ hteꞈ te uiˍ te mvuh la gaˇ ve chaw hpehꞈ gaˇ k'o, shehˆ ceuˬ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ tcuh Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw leh hk'a dehꞈ nyi laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu lehˬ chi hk'e hk'a tawˍ leh k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, yonˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, heˍ puiˉ ve awˬ ha teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, heˍ puiˉ ve maˍ ve teˇ hpaˍ hkawˇ na tuˬ yoˬ. Neˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ ve hkawˇ teˇ hpaˍ na tuˬ yoˬ. Heˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ haiˬ cuˉ leh oˇ ve maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui ve shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ sho chiˆ ngoˉ piˇ leh hkeuꞈ k'ai peuˬ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ nyi a taˍ sheˍ, maˇ maˇ g'a heuˆ daꞈ leh, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a caˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ caˇ tuˬ teˇ ceuˬ lehˬ, yonˍ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'o caˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha teˇ hpaˍ taˍ ve hk'a peu-eˬ daꞈ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh caˇ k'o, peuˬ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, bon lawˬ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le daꞈ peuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn chi htaꞈ ca nyi ka naˉ ehˉ 1 leh 3 awˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ ca nyi k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve, nawˬ leh daꞈ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ, kanˉ te ve hk'aw uiˍ la mvuh la gaˇ ve k'o, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ nawˬ maˇ cawˬ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ oˇ teˇ maˬ lehˬ hk'aˬ hk'e le. Nawˬ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ. Ka naˉ ehˉ 1 leh 5 hk'a peu-eˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve, nawˬ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ, chaw yaˇ te hk'aˇ, chaw yaˇ te gaˇ ve, heuˆ gaˇ mawˬ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve chi nawˬ nyi maˇ g'a maˇ hpehꞈ yaˇ. Chi htaꞈ k'oˆ ve mehˍ, ngaˬ hui chehˇ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, chaw hk'aw lo k'oˆ ve, yonˍ ve htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ k'oˆ piˇ chehˇ ve, yonˍ ve htaꞈ chiˇ baˬ ve ceh maˇ heˆ. Heˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceuˇ caˬ yaˇ g'aˇ hteꞈ na gaˇ ve, maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ mawˬ gaˇ ve, heˆ gaˇ ve, te gaˇ ve, leuˉ ve k'awꞈ k'oˆ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ tawˍ tuˬ yoˬ. Te te k'o, dawˇ hk'aˇ, caˇ hk'aˇ, te hk'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ k'oˆ a ve nyi a sheˍ. Ka naˉ ehˉ 1 leh 5 hk'aw ca caꞈ nyi k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ k'oˆ piˇ chehˇ ve, nawˬ leh daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ gaˇ k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nawˬ chehˇ ve chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'aˬ hk'e te chehˇ maˇ k'oˆ, maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ tehꞈ ve mehˍ chehˇ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi sheˍ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ k'oˆ piˇ ve, yawˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo yonˍ hk'aˇ htaꞈ chaw hpfuhˆ tuˬ yoˬ, baˬ tuˬ yoˬ. Yonˍ hk'aˇ htaꞈ hpfuhˆ ceh maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ nyi taˍ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw yonˍ ve htaꞈ baˬ taˉ g'a le k'oˆ k'o, yawˇ hui na leh mawˬ gaˇ kaˇ gaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Heˍ ve chaw tawˇ hkawˇ chaw hk'aw lo k'oˆ ve, maˇ heˆ ve bon hkawˇ maˍ paˍ maˍ shehˍ ma k'oˆ ve, chaw ca hui maˇ heˆ, ngaˬ hui kaꞈ chi ve maˇ heˆ laˇ. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ paiˍ g'a ve aꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ naˬ ve kaꞈ na-e g'a ve aꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ hk'aˬ hk'e leh aˉ tuˬ cawˬ k'o, g'aˇ hteꞈ k'ai gaˇ ve maˇ heˆ laˇ. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ peˬ awˬ k'o g'aˇ hteꞈ k'ai gaˇ ve, na gaˇ na sha ve k'o g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve k'o, baˬ gaˇ ve, oˇ hk'e cawˬ ve awˬ tcuhˉ yanˇ maˇ heˆ laˇ. Chi teˇ hkui teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Ngaˬ hui chaw hk'aw lo chehˇ ve htaˇ miˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceuˇ caoˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Nyi a sheˍ, ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ce la ceˇ veu ca shawˍ nyi k'o, maꞈ te ve 20 hk'awꞈ maˇ jehˇ sheˍ mehˍ, Russia, Ukraine. Nyiˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ hpaˇ gaˬ ve Israel leh Gaza leh chi beuꞈ oˇ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ awˬ k'awˇ ceuˬ teˇ taw maꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, maꞈ hpawˇ g'a kaˇ jaˇ. G'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ yaꞈ chehˇ ve hk'aˬ hk'e g'a kaˇ le. Nyi a taˍ sheˍ, shehˆ hk'awꞈ peuˬ aˉ ve yaˇ hk'aw lo ngaˬ naˬ ve gawˬ ve g'aˇ hteꞈ g'a hpfuhˇ ve chi beuꞈ hk'a gaˬ kaꞈ COVID k'oˆ ve chi a naˬ chi cawˬ sheˍ ve teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ hui g'a chehˇ ve nyi mvuhˇ haw kaꞈ maˇ daꞈ awˬ tcuhˉ yaˇ chi beuꞈ. Chi hk'e hpehꞈ ve k'o, chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ ceˇ chaꞈ nyi sheˍ, ngaˬ chehˇ awˬ tcuhˉ yaˇ nyi sheˍ le. Lehˬ a nyi teˇ shiˉ maˇ heˆ laˇ, nyiˇ shiˉ g'uˇ suhˍ htaˇ, ngaˇ nyi peuˬ aˉ ve teˇ shiˉ hk'aˬ hk'e le, nyiˇ shiˉ g'uˇ suhˍ htaˇ, miˬ heˆ ve chaw kaꞈ heˆ a paˆ, htaˇ miˬguiˬ heˆ maˇ miˬguiˬ k'o heˆ jaˇ, chaw kaꞈ laiˉ heˆ g'a suh ve, leh htaˇ miˬ kaꞈ maˇ k'oˆ hteˇ awˬ chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ k'o ngaˬ hui htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ ve miˬguiˬ ve hpu shi haꞈ shaˉ tuˬ shaˉ naˉ yehˬ lonˉ te ve 30 htehꞈ ve nyi chi teˇ maˬ, miˬ heˆ laˇ ve chi chaw kaꞈ 300 g'aˇ hpaˆ kanˉ te chehˇ ve leh oˇ ve hk'aw lo oˇ miˬ chi yehˬ chi paˇ leh oˇ heuˆ leh suh ve, 70 g'aˇ hpaˆ maˇ mawˬ sheˍ yaˇ teˇ hkui g'aˇ hteꞈ ca chehˇ ve. Yaꞈ nyi k'o 15 nyi gaˬ-oˬ ve mehˍ. Hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ a sheˍ leh mawˇ hawˇ heuˆ a ve heuˆ chehˇ ve chaw sho kaꞈ sho jaˇ. Nyi a sheˍ g'a kaˇ chehˇ ve, k'awꞈ chaꞈ nyi a htoꞈ ma pa taw yehˬ chi hk'e hpehꞈ le. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ chaꞈ ve k'awꞈ k'oˆ k'ai ve, yehˬ te ve awˬ hk'aˇ maˇ k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ ve k'awꞈ k'oˆ ve, sho te hawˇ shehˍ hpaˇ chi, sho maˇ viˇ beˇ te leh hawˇ ve law, sho chi naꞈ naˆ hk'aˬ ma hk'aˬ ma kaꞈ haꞈ tsuhˇ maˇ g'a g'a hk'e te hawˇ leh nyi pa taw, shi hpaꞈ pa taw sho maˇ heh ve htaꞈ pa taw yehˬ chi paˆ e ve hk'e k'oˆ a ve. Nyi a taꞈ sheˍ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o chaw hk'a sha sha suh chehˇ ve yehˬ nyi. Shaˍ teꞈ maˇ te k'o hk'aˬ ma hk'aˬ ma te kaꞈ nyi teˇ hkui teˇ paˆ e puiˉ ve, ngaˬ chehˇ awˬ tcuhˉ yaˇ chi g'a shiˍ ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Leh chaw yaˇ aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ leh g'aꞈ yuˬ gaˇ leh chi beuꞈ chehˇ ve, maˇ nyi g'a maˇ hpehꞈ awˬ lawn chi teˇ g'uiˬ. Yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pa taw g'aˇ hteꞈ veh daꞈ leh g'aˇ hteꞈ heuˬ chehˇ ve leh sho chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh mehˍ, yoˬ hpawˇ k'awꞈ dawˇ nyi laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui สงกรานต์ te ve bon yaˇ taˇ te taˇ te k'oˆ ve kaˇ jaw laˇ. Na maˇ g'a laˇ awˬ yanˇ chi aꞈ. สงกรานต์ k'oˆ k'o peˇ maˬ k'o iˉ kaˆ pfuhˍ ve peˬ ve teˇ dawˇ ve teˇ g'aˇ ve nyiˇ ceuˬ cawˬ ve bon yaˇ te k'o naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ ha lehˬ ha k'a te iˉ kaˆ pfuhˍ piˇ daꞈ ve hpehꞈ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ chaw mawˇ aꞈ iˉ kaˆ tsuhˇ piˇ leh yawˆ yaˍ ve te chi teˇ maˬ hpehꞈ. Awˬ leuˉ maˇ hpehꞈ ve yaˇ. Hk'a dehꞈ k'o chi สงกรานต์ k'oˆ ve chi kaꞈ nehˉ chi hk'a dehꞈ k'o lawˇ kiˍ yaˇ yoˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve. Yaꞈ nyi k'o uiˍ jaˇ te shaˉ hoꞈ cho chu te leh kaˇ hk'aw hk'e te teh leh oˇ shaˉ hoꞈ hk'oˆ chi shiˉ miˆ hk'e te iˉ kaˆ te cawˇ ngeuˍ pfuhˍ piˇ leh iˉ kaˆ awˬ hawˉ ka la mvuh lonˉ chu teh ve iˉ kaˆ te leh k'o iˉ kaˆ oˇ ve yawˇ hk'aw yawˇ k'awꞈ k'oˆ leh cawˬ muiˬ piˇ ve laˇ. Hk'e te awˬ shiˉ g'a ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve สงกรานต์ k'oˆ ve nawˬ. Yoˬ hpawˇ ca nyi k'o chi kaꞈ maˇ cawˇ cawˇ ve yaˇ chi aꞈ laiˉ g'aˇ oˇ teˇ pawˆ a paˇ mehˍ leh ngaˬ lawˇ yaˇ cawˬ. Taˇ hk'e k'oˆ ve nawˬ. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o nyi a sheˍ. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ oˉ k'oˍ peu chehˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ. Maˇ hoꞈ iˉ cawˇ g'aˇ k'o ngaˬ hui hpu shehˍ ma kaꞈ oˉ k'oˍ g'aˇ hteꞈ peu laˇ laˇ yaˇ kaꞈ. Bon lawˬ ve te ve, htaˇ chaw te jaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma suhˆ ceh aˬ htoꞈ ma shiˍ tawˆ la kaꞈ oˇ shu a maˇ shuˍ ve k'o g'aˇ hteꞈ oˇ chi lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve teˇ k'o leh g'aˇ hteꞈ oˉ k'oˍ peu ve maˇ heˆ laˇ. Leh yawˇ g'a caˇ hk'a tiˉ ca ve yoˬ. Hk'aˬ htoꞈ ma uiˍ hk'aˬ htoꞈ ma shu a maˇ shuˍ ve k'o g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, chi ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve maˇ shiˍ laˇ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Htaiˇ chaw maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ hui nyi sheˍ lawˇ kiˍ yaˇ k'o g'aˇ hteꞈ chi hk'e cawˬ ve, chi htaꞈ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ. Leuˉ ve k'o yoˬ hpawˇ nyi sheˍ awˬ kaˍ awˬ nu yoˬ hk'aˇ kaꞈ peh jaˇ ve mehˍ. Oˇ htaꞈ hpawˇ ceh nyi ve yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw hpawˇ kaꞈ nyi a sheˍ. Ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Ceuˇ caˬ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha hk'aw yonˍ ve hehˉ laˇ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve daꞈ laˇ, maˇ heˆ leh yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ chi nyi bon yaꞈ nyiˇ maˬ peꞈ ve. Shaˍ teꞈ teꞈ, bon yehˬ te g'a ve nyi ma uiˍ ve daꞈ, ha lehˬ ve daꞈ, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ g'a nyi ve mehˍ. Teˇ naꞈ k'oˆ laˇ awˬ lawn chi nehˉ awˬ lawn mehˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ lawn, bon yehˬ daꞈ jaˇ ve hkawˇ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve bon yehˬ te ve, teˇ ceuˬ le kaꞈ daꞈ jaˇ ve teˇ leuˆ a ve suhˆ teˇ ceuˬ le le suh kaꞈ hk'a peu-eˬ keu a ve bon yehˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'awꞈ maw hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ maˇ hkanˍ law. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Bon yehˬ te shehˍ hpaˇ taˍ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ bon yehˬ haꞈ shaˉ ve chaw G'uiˬsha awˬ hk'aˇ suh maˇ chehˇ law. Bon yehˬ te ve hk'e maˇ te kuiˬ maˇ te cawˇ ve laiˉ ceuˬ tawˆ la ve chi pa taw bon yehˬ chi paˆ k'ai ve nyi a taꞈ sheˍ. Hkawˇ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ bon yehˬ te aˉ ve shu dawˆ baˬ ve hk'awꞈ nawˉ nyi a taꞈ sheˍ le k'awꞈ gu te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ 455 hk'awꞈ hk'e htaˇ k'awꞈ gu te ve, leh bon yehˬ oˇ teˇ maˬ kaꞈ k'awꞈ te luˬ ve hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ co-e g'uˇ suhˍ htaˇ teˇ oˇ teˇ Heˍroˆ bon yehˬ k'awꞈ te ve yoˬ. Leh Yeˍsuˆ co-e bon yehˬ oˇ ve Heˍroˆ te aˉ ve hkawˇ hkanˇ oˇ teˇ g'aˇ chi Roˉmaꞈ hawˉ ve hkawˇ hkanˇ k'awꞈ gu te ve kaꞈ, 70 hk'awꞈ Yeˍsuˆ hk'awꞈ htaˇ taˍ leh dawˆ baˬ ve chi pa hk'a, 2000 hk'awꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bon yehˬ maˇ cawˬ sheˍ ve vaˬ. Chi aꞈ ca dawˇ nyi k'o, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw chi hk'e hpehꞈ le nyi a taꞈ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ paˇ te leh awˬ baˬ hpawˇ hk'a gaˬ awˬ lawn nyi a taꞈ sheˍ. Chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve shu awˬ lawn ngaˬ hui awˬ lawn G'uiˬsha hk'aw lo kanˉ te gaˇ k'o, maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ tehꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve chaw hk'aw lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ k'oˆ piˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi pa taw nyi taꞈ sheˍ. Chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha hk'aw uiˍ la gaˇ k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ g'a na g'a, g'a nyi shiˍ leh g'a hiˇ g'a ve mehˍ. Oˇ hk'e maˇ k'o, nehˉ k'o nehˉ te moˍ te leh shu aꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ maˇ nyi k'o maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ k'oˆ piˇ chehˇ ve, nawˬ hui hpehꞈ chehˇ ve leh G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve ceuˇ caˬ yaˇ awˬ hk'aw taˍ leh awˬ baˬ hpawˇ chaw hk'aˬ hk'e te tuˬ ve kaꞈ g'a shiˍ ve tehꞈ k'oˆ a ve. Leh awˬ hkawˇ hehnˇ jaˇ ve chaw hk'aw lo k'oˆ a ve, Tiˆmoˉseˍ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve lehˬ, teˇ nyi k'o ceuˇ caˬ yaˇ chi teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw chaw maˇ heˆ ve yoˬ hk'aˇ ca ve hk'aw lo yoˬ hk'aˇ htaꞈ baˬ taˉ tuˬ yoˬ. Leh maˇ heˆ heˆ ve maˍ paˍ hui hkawˇ g'aˇ hteꞈ na leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ leh meuˇ kaꞈ k'o yawˇ te ve tawˇ ve chi G'uiˬsha caˇ shehˍ hpaˇ tawˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ a ve. Chi shu awˬ lawn mehˆ mehˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui Tiˆmoˉseˍ awˬ lawn peuˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi yaꞈ hui yaꞈ nyi awˬ lawn G'uiˬsha hk'aw lo uiˍ la gaˇ mvuh la gaˇ k'o ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ maˇ k'oˆ g'a nyi shiˍ leh, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te cawˇ ve hk'a dehꞈ g'a nyi shiˍ leh g'a huˉ yeˬ ve mehˍ. Hk'e te leh chi k'oˆ kaꞈ, zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve chaw-oˬ, chi beuꞈ nawˇ laˇ-oˆ. Suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu laˇ-oˆ. Hkriꞈ nawˬ hui htaꞈ awˬ g'euˆ ba laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Hk'e te leh nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te-oˆ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve hk'e taˇ te, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'e hpehꞈ piˇ. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ. Chi htaꞈ hk'a dehꞈ k'o chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ k'oˆ ve, hk'a dehꞈ k'o awˬ yanˇ chi maˇ pa mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ awˬ yanˇ hk'aw chehˇ ve chi dawˇ hk'aˇ chi g'aˇ hteꞈ pa te hk'aˇ hk'a dehꞈ pa ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ nyi shiˍ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le k'oˆ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hui hpehꞈ ve hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ ha ngaˬ hui hk'aw lo g'a mawˬ piˇ ve, yawˇ a loˍ htaꞈ g'a te ve awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a biˇ ve, leh tiꞈ tawˆ la cawˇ ve hk'aˬ hk'e le, chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ, k'a muiˬ ve tawˇ hkawˇ, co ha hpawˇ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ tawˇ hkawˇ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ g'a ca ve. Chi htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi a taꞈ sheˍ. Htaiˇ miˬguiˬ hk'aw lo shu tcuhˍ yaꞈ ve maˇ cawˬ leh hkehˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ tcuhˍ yaꞈ ve maˇ cawˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e te g'aˇ kaꞈ te hpehꞈ ve chi, tcuhˍ yaꞈ ve aꞈ kehˉ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hui caˇ paˍ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo ceh maˇ, ngaˬ hui yehˬ hk'aw lo ceh maˇ k'oˆ mehˍ. Chi beuꞈ shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, te gaˇ te hpehꞈ ve, nyi gaˇ nyi hpehꞈ ve, mawˬ gaˇ mawˬ hpehꞈ ve, na gaˇ na hpehꞈ ve chi maˇ jaˇ ve leh laiˉ g'aˇ kaꞈ kehˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ, ngaˬ hui ve bon yehˬ hk'aw lo bon hkawˇ, awˬ baˬ hpawˇ ve bon hkawˇ hk'e le maˇ daꞈ. Ngaˬ hui hk'aw lo ceuˇ caˬ awˬ liꞈ hkawˇ k'ai ve, awˬ baˬ hpawˇ chaw bon hkawˇ k'a muiˬ hkawˇ k'ai ve hk'e le maˇ na sha. Maˇ heˆ leh k'o, ngaˬ hui hk'aw ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma kaꞈ, oˇ shu hk'e le maˇ daꞈ maˇ nyi sha k'awꞈ k'oˆ sheˍ laiˉ g'aˇ g'a kaˇ chehˇ a mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui leh hk'aw kaꞈ ceuˇ caˬ awˬ chehˇ k'o, oˇ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˍ shehˍ hpaˇ maˍ shehˍ ma ve tawˇ hkawˇ g'a na ve mehˍ. Mawˇ online nyi chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ taˇ yuˬ chi ma ma. Oˇ ve nawˬ saˍ laꞈ nawˬ bon hkawˇ maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ chehˇ ve ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ hk'a dehꞈ yawˇ hkawˇ g'a na leh, saˍ laꞈ htawˇ kaꞈ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˇ tuˬ g'aˇ hteꞈ g'a gu ve mehˍ. leh daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ g'a maˍ ve leh, na shehˍ hpaˇ na shehˍ ma teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ saˍ laꞈ maˍ ve hk'e hteˇ lehˬ a k'oˆ lo naˍ baꞈ teˇ na, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ baˬ hpawˇ na kuiˬ na cawˇ ve teˇ g'aˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hkawˇ maˍ ve htaꞈ ceh na k'oˆ laˇ gaˇ ve. Hk'e mehˆ k'o chi beuꞈ ngaˬ laˇ kaꞈ hk'e awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve hk'e chi hk'e mehˍ. Chi teˇ g'aˇ kaꞈ bon hkawˇ oˇ ve hkawˇ na, oˇ teˇ g'aˇ kaꞈ oˇ teˇ g'aˇ dawˇ cawˇ hkawˇ na, k'awꞈ te te leh k'awꞈ yuˬ loꞈ la ve bon yehˬ hk'aw lo te laˇ ve chi maˇ hawˍ daꞈ taˉ-oˬ. Teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ maˍ ve dawˇ cawˇ ve hk'e na k'ai leh te k'ai leh k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la leh bon yehˬ hk'aw k'awꞈ chiˇ keu laˇ ve chi bon yehˬ chi peꞈ hkoˇ e ve yaˇ. G'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui g'a na shiˍ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ awˬ lawn lonˉ tehꞈ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve ngaˬ hui te chehˇ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ baˬ hpawˇ tawˆ k'ai chehˇ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a hk'aw maˇ k'oˆ, uiˍ la maˇ la gaˇ k'o, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve chi a k'aw lawˉ g'a shiˍ ve mehˍ. Chi pa taw hk'aˬ feu maˇ dawˇ nyi kaꞈ chaw ngaˬ hui teˇ อำเภอ hk'aw chehˇ ve, teˇ ตำบล hk'aw chehˇ ve, hk'aˆ chi teˇ maˬ hk'aw chehˇ ve maˇ k'oˆ, bon yehˬ chi teˇ maˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve chi a k'aw lawˉ taˍ leh, cuˇ yiˍ chi teˇ maˬ dawˇ nyi a veuˬ. Chaꞈ teꞈ maˇ te k'o ngaˬ hui chaw kaꞈ suh k'ai la ve, yonˍ ve kaꞈ baˬ la ve mehˍ. Leh heˍ ve tawˇ hkawˇ baˬ hpawˇ maˇ heˆ ve hkawˇ na ve hk'aw lo awˬ leh meuˇ gaˬ leh G'uiˬsha kaꞈ tawˍ la ve. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui kaꞈ g'a na yuˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha kanˉ te shehˍ hpaˇ shehˍ ma hpehꞈ gaˇ leh, g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ g'aˇ hteꞈ te gaˇ k'o lehˬ, a k'aw lawˉ teˇ maˬ Tiˆmoˉseˍ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui kaꞈ hk'a shuˍ ve lehˬ, ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve naˍ baꞈ teˇ g'a fuiˍ g'a ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, ka naˉ uiˍ 6 g'uˇ suhˍ k'awꞈ g'aw a shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ nyi laˇ sheˍ le. Nawˬ lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˍ piˇ-oˆ. Tiˆmoˉseˍ maˍ cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ nawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te k'o, peuˬ leh yonˍ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ leh nawˬ te k'ai chehˇ ve daꞈ ve maˍ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ k'ai, a piˇ k'o hk'a na maˬ chi a piˇ k'o k'oˆ ve daꞈ hk'u ma lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve awˬ viˉ hk'aw lo, mawˇ maˇ heˆ ve k'o gu puiˉ shehˍ ma yawˇ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui htaˇ miˬ k'o maˬ cawˇ mawˇ hk'e le ve le. Tawˇ yaw laˇ k'o g'aˇ hteꞈ g'uiˬ ve yawˇ g'uiˬ pa taw hpu shi g'a ve teˇ moˍ hk'e cawˬ ve. Chi daꞈ hk'u ma lonˉ teˇ g'aˇ a piˇ k'o teˇ hpaˍ k'aoˍ maˍ piˇ puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ yaꞈ ve kaˇ la teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ na nyi-a. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ la tuˬ nawˬ awˬ to hk'a dehꞈ te jawˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ te jawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ bon a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi awˬ กำลังกาย k'oˆ ve yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ bon maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ bon maˇ k'oˆ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Tawˇ hkawˇ chi lehˬ, cawˇ jaˇ leh awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ cawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law tcuhˉ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, chaw hk'a peu-eˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon peuˉ leuˉ leh htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ jiˇ teˇ maˬ, ka naˉ a tcuhˇ zuhˬ htawˇ kaꞈ ceh ca g'aw le. Hkawꞈ te k'awˇ hk'a gaˬ caˇ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn uiˍ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ gaˇ k'o, maˇ k'oˆ hk'awꞈ ma G'uiˬsha tcuh taˍ ve g'aˇ hteꞈ te leh uiˍ la ma la gaˇ k'o, a k'aw lawˉ teˇ maˬ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve shiˍ ve ceh maˇ lawꞈ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, nawˬ kanˉ aˬ htoꞈ ma g'a te cawˇ ve chi nawˬ g'a na g'a ve mehˍ. Cawˬ hk'aw lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ k'oˆ piˇ chehˇ ve, nawˬ kanˉ aˬ htoꞈ ma le. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ k'oˆ piˇ chehˇ ve, Tiˆmoˉseˍ ve kanˉ lehˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ paˍ hpehꞈ ve, chi pa taw maˍ paˍ k'o aˬ htoꞈ ma g'a te cawˇ leh g'a mawˬ ve, yonˍ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a maˍ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, awˬ bon cawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a yaw g'a na leh g'a k'oˆ ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le, cawˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a yehˇ ve mehˍ. Maˇ heˆ ve daꞈ k'o hkawˇ taˇ na, yaꞈ hk'aˇ awˬ bon cawˬ ve hk'a dehꞈ chi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ teˇ yoˬ sheˍ g'a cuˇ leh g'a gu leh g'a maˍ ve k'oˆ ve. Nyi a taꞈ sheˍ shu awˬ lawn ceh ca shiˍ ve maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi naˉ awˬ lawn aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ leh ngaˬ hui kanˉ g'a te cawˇ ve chi hk'a dehꞈ g'a cuˇ caˇ ve mehˍ. Laiˉ pawˆ k'oˆ piˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ sha jaˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ teˇ maˬ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ ceh shiˍ laˇ kaꞈ hkehˇ jaˇ ve oˇ lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 10:31. Caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma maˇ k'oˆ, hk'a te ve hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh te-oˬ. Chi htaꞈ ceh na laˇ sheˍ. Ngaˬ chi hk'e te k'o G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a laˇ. Ngaˬ chi teˇ ceuˬ nyi k'o G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ g'a laˇ. Ngaˬ chi teˇ ceuˬ caˇ k'o G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ g'a laˇ. Chi ceh na laˇ kaꞈ ngaˬ hui kanˉ g'a te kuiˬ g'a te cawˇ ve chi te g'a jaˇ ve mehˬ. Chi pa taw tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ k'oˆ piˇ hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ nyi aꞈ shaˉ chehˇ ve, yawˇ kanˉ chehˇ, yawˇ hk'a dehꞈ g'a te g'a ve yawˇ ve kanˉ lehˬ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a shiˍ g'a leh, hk'a dehꞈ g'a maˍ ve, g'a maˍ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ piˇ ve, na nyi tuˬ cawˬ ve ngaˬ hui kanˉ aˬ htoꞈ ma le yaꞈ nyi. Ceuˇ caoˬ yaˇ aˬ htoꞈ ma kanˉ le, ceuˇ caoˬ yaˇ k'o, saˍ laꞈ ve kanˉ k'o aˬ htoꞈ ma le. Leh teˇ geh pawˇ leh ngaˬ hui dawˇ law tuˬ lonˉ cawˬ ve aˬ htoꞈ ma le, ngaˬ hui teˇ geh g'a pawˇ g'a te ve chi teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ. Chi pa taw chi g'a shiˍ k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Nyi a taꞈ sheˍ chaw hk'aw lo taˍ ve chaw hk'aw lo Tiˆmoˉseˍ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ leh maˇ yaw maˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ cawˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve, Liꞈ hpu k'oˆ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ lehˬ G'uiˬsha dawˇ piˇ dawˇ pawˍ piˇ taˍ ve, leh daꞈ la tuˬ chaw suhˉ g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a maˍ ve k'oˆ ve mehˬ. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ Tiˆmoˉseˍ leh k'o G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hteˇ lehˬ g'a maˍ ve yawˇ kaˇ loˆ yoˬ mehˬ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o Liꞈ hpu chi teˇ tawn teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o caˉ daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui haꞈ yuˬ cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha kanˉ te shehˍ ma shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le awˬ pon kaꞈ shuˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e ceh mehˆ ngaˬ hui yehˇ hpawˇ k'o chi teˇ maˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha kuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te tuˬ teˇ hpehꞈ ve, ngaˬ yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ ngaˬ kanˉ cawˬ ve G'uiˬsha tcuh laˇ ve yaˇ awˬ ta, ngaˬ awˬ pa awˬ e hpehꞈ k'o awˬ pa awˬ e kanˉ G'uiˬsha tcuh laˇ ve cawˬ ve, ngaˬ awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ k'o awˬ hpawˇ miˇ ma kanˉ cawˬ ve yoˬ mehˬ. Hk'a peu-eˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo g'a te ve, leh nyi a taꞈ sheˍ chaw hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ shehˍ hpaˇ maˍ shehˍ ma chaw hk'aw lo Tiˆmoˉseˍ g'a te cawˇ ve g'a na g'a ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ lehˬ tcuhˆ jaˇ ve, kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve, chi pa taw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a yehˇ leh Chiˇ mvuh ve 119 k'oˆ ve daꞈ jaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ aˬ miˍ kawˆ faˇ ve hpehꞈ leh, ngaˬ ve yaꞈ k'aw awˬ pon awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, bvuhꞈ paˍ k'awꞈ k'oˆ ve, nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ve tcuhˉ kuiˬ ngaˬ htaꞈ a ciˉ maˍ laˇ-oˆ. Ngaˬ hk'aˬ hk'e, ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nyi ma hk'aw cawˬ laˇ chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ dehꞈ chi beuꞈ ca nyi k'o, chaw teˇ g'aˇ leh aˬ htoꞈ ma te tawˆ la ve maˇ k'oˆ, awˬ hkuiˉ peuˬ chi yawˇ awˬ nyi ma hk'aw lo maˇ k'oˆ, na g'a ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma oˇ teˇ maˬ yuˬ awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ ve, chaw yawˇ na g'a leh yawˇ dawˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw te tawˆ la ve mehˬ. Nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha tawˇ hkawˇ leh ngaˬ hui nyi ma hk'aw cawˬ, ngaˬ hui tawˇ g'a g'a ve hk'aw cawˬ, ngaˬ hui tawˇ yaw tawˆ la hpawˇ, te tawˆ la hpawˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yehˇ leh awˬ hk'awꞈ ma daꞈ tuˬ le. Chi pa taw chaw hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve, Tiˆmoˉseˍ kanˉ lehˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ ve g'a cuˇ caˇ ve. Nyi a taꞈ sheˍ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'awꞈ ma daꞈ le, nawˬ ve liˇ tawˇ hkawˇ ngaˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ-oˆ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ngaˬ na yuˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ tuˬ ngaˬ htaꞈ ga laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw iˉ ca daꞈ vaˇ nyi ma taˍ hk'aˇ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ shiˍ gaˇ ve, maˍ laˇ-oˆ, maˍ laˇ-oˆ. Nyi a taꞈ sheˍ, maˍ shehˍ hpaˇ maˍ shehˍ ma teˇ g'aˇ le kaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ leh maˇ shiˍ k'o, nawˬ aˬ htoꞈ ma awˬ viˉ awˬ nyi maˍ tuˬ le. Hk'awꞈ ma le nawˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'aw leh gu chehˇ ve, nyi a taꞈ sheˍ chaw hk'aw lo chaw iˉ ca daꞈ mehˆ. Laiˉ g'aˇ na maˇ g'a ngaˬ hui bon yaˇ yuˬ sheˍ awˬ lawn hk'a dehꞈ k'oˆ le, ceuˇ caˬ hk'aw paˍ haˉ lo. Maꞈhtehˍ suhˍ ka naˉ 21, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve teˇ nyi k'o, yawˇ k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ g'a mawˬ tuˬ ve chaw chaw iˉ ca maˇ maˇ heˆ. Leh yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ maˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, oˇ kaˬ g'a loꞈ e tuˬ ve lehˬ, a shu teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ yoˬ mehˬ k'ai na mehˬ. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ g'a loꞈ e ve, oˇ ve teˇ nyi gaˬ hk'aˬ hk'e leh, Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ geh laˬ leh nawˬ ve awˬ meh hk'aw lo ngaˬ bon maˍ ve maˇ heˆ laˇ? Nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ baˬ ve maˇ heˆ laˇ? Maˇ heˆ leh k'o, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw ngaˬ kanˇ paˆ laiˉ ceuˬ te ve maˇ heˆ laˇ? Leh chaw maˇ maˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi hk'e k'oˆ ve chaw haiˉ naˆ mehˍ teˇ g'aˇ le, yaꞈ puiˉ zuhꞈ meuˇ duˬ chehˇ k'o le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ nyi sheˍ le, yawˇ htaꞈ ngaˬ hk'e k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ a ciˉ kaꞈ maˇ shiˍ. Nyi, haiˬ ve chaw hk'a peu-eˬ nawˬ hui tawˆ k'ai-oˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te k'oˆ gaˇ ve lehˬ, nyi-a, chaw chi teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh neˇ kaꞈ g'aꞈ ve, anˇ tuˬ kaꞈ te ve, chaw naˬ kaꞈ gu na-e piˇ ve, oˇ hk'e hpehꞈ la meh, yawˇ tawˇ hkawˇ yaw leh chi hk'e gu na-e piˇ ve hpehꞈ la meh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve laˇ? G'uiˬsha te ve laˇ? A shu te ve lehˬ, Yeˍsuˆ te k'o, Yeˍsuˆ shiˍ cawˇ ve chaw hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ maˇ shiˍ, nawˬ htoꞈ ma te ve a? Leh nawˬ te ve hk'a peu-eˬ ngaˬ awˬ meh ceh yehˇ ve chi a, haiˬ ve chaw k'oˆ ve hk'e k'oˆ gaˇ ve lehˬ chi a. Hk'e k'o, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh anˇ tuˬ g'aˇ hteꞈ te ve Yeˍsuˆ awˬ meh yehˇ leh chi hk'e te, a shu te chehˇ leh anˇ tuˬ te g'a oˇ ve, awˬ ha hpu laˇ, neˇ laˇ, nyi hkawˇ yaˇ. Neˇ chi hk'e hpehꞈ la puiˉ jaˇ ve nyi a taꞈ sheˍ mehˍ. G'uiˬsha awˬ meh ceh ca yaˇ leh G'uiˬsha awˬ meh hk'e le hk'a shuˍ shuˍ te ve maˇ jaˇ tuˬ ve k'oˆ ve teˇ nyi k'o chi hk'e k'oˆ a ve mehˍ chaw chi teˇ g'aˇ. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o chaw chi saˍ lonˉ teˇ hpaˍ yaˇ hk'e meh maˇ te taˍ. A tuˬ te gaˇ ve, heu ve laˇ ceuˬ cawˬ ve chaw chi teˇ g'aˇ. Nyi a taꞈ sheˍ chi ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ chi hk'e fuiˍ g'a tuˬ a htoꞈ ma le. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ shiˍ k'o G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ shiˍ, G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ shiˍ k'o G'uiˬsha a loˍ shiˍ ve yoˬ. Leh chaw kaꞈ k'oˆ lo ve, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ te ve k'o teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo maˇ gaˬ. Chi pa taw ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e te na g'a chehˇ le. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na g'a k'o G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ na g'a ve, G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ na k'o G'uiˬsha a loˍ na g'a ve mehˍ. Oˇ htaˇ nawˬ yaw ve te ve hk'a peu-eˬ cawˇ la ve. Chi pa taw tcuh Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ k'oˆ piˇ chehˇ ve, nawˬ ve kanˉ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a na shiˍ leh, g'a maˍ leh, g'a huˉ yiˍ g'a ve tehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve. Chi pa taw chi teˇ maˬ ngaˬ hui hpawˇ dawˇ nyi k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui leh g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la gaˇ k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ tcuh laˇ taˍ ve aˬ htoꞈ ma gaˇ leh Tiˆmoˉseˍ ca tehꞈ k'o, yawˇ kanˉ lehˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma kanˉ leh ngaˬ hui g'a ve yaꞈ nyi chi aꞈ, bon yehˬ hk'aw loˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ g'a te a ve, g'a te cawˇ ve maˇ k'oˆ g'a te g'a ve mehˍ. Nawˬ kanˉ kaꞈ nawˬ hk'a te g'a, ngaˬ kaꞈ ngaˬ hk'a te g'a k'o hk'a dehꞈ pawˇ laˇ k'o, daꞈ jaˇ ve g'aˇ hteꞈ te g'a tuˬ yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ te g'a cawˇ kaꞈ nawˬ te maˇ g'a, nawˬ k'aˉ k'aˉ htaw htaw ngaˬ te cawˇ kaꞈ ngaˬ te maˇ k'aˉ k'aˉ htaw te laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la tuˬ le. Nyi a taꞈ sheˍ awˬ pa awˬ e nyi aꞈ, yaˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ k'o, awˬ pa awˬ e chi teˇ geh ha lehˬ ha k'a g'uˇ suhˍ k'ai g'aˇ kaꞈ yaˇ teˇ g'aˇ leh naˍ laˇ k'o, oˇ leuˉ ve shehˆ g'aˇ kaꞈ naˍ ve teˇ g'aˇ pa taw hk'a peu-eˬ dehˬ ve vaˬ. Nawˬ kanˉ teˇ maˬ g'aꞈ ve awˬ kanˉ yaw cawˬ ve mehˍ. Awˬ kanˉ yaw cawˬ k'oˆ kaꞈ teˇ kanˉ yaw leh paˆ leh awˬ hk'aˬ hk'e te shehˆ kanˉ yaw k'ai hpehꞈ laˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ mawˬ chehˇ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ moˍ teˇ shiˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ ve laiˉ g'aˇ cawˬ htawˇ kaꞈ, chi pa taw a shu yawˇ kanˉ yaw awˬ to hk'aw awˬ hk'e awˬ hk'aˇ chi te maˇ shuˍ daꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ g'a nyi htaꞈ g'a nyi g'a leh a shu yawˇ kanˉ yaw g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ ve yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e te k'o ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ daꞈ la ve yoˬ mehˍ. Maˇ la ve laiˉ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw tcuh Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ k'oˆ piˇ ve yawˇ kanˉ lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ ve daꞈ jaˇ ve yoˬ. Eˍsaˍraˆ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw henˇ chehˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ maˍ piˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Laˇ ve tcuh sehˉ k'oˆ law, hk'a dehꞈ ve awˬ hkuiˉ peuˬ ve tawˇ hkawˇ ca nyi k'o yawˇ shehˆ ceuˬ te ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ henˇ yuˬ chehˇ ve k'oˆ ve, henˇ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ na yuˬ ve, na yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ maˍ ve k'oˆ ve, chi hk'e te chehˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ, nyi a taꞈ sheˍ, g'aˇ hteꞈ gu ve yoˬ. Teˇ pawˆ leh bon hkawˇ maˍ ve, teˇ naˍ lehˬ chi hk'e maˍ k'o 10 naˍ lehˬ gu ve mehˍ ngaˬ. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o G'uiˬsha tawˇ hkawˇ shiˍ a dawˇ ve awˬ lawn k'o, henˇ ve kaꞈ shehˆ chi hk'awꞈ hk'e te henˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ a. Chi mawˬ henˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taꞈ sheˍ, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ tawˇ teˇ pawˆ yaw tuˬ k'o ngaˬ kaꞈ dawˇ law jaˇ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ g'a gu ve, teˇ pawˆ leh leh maˍ ve, awˬ lawn k'o dawˇ law jaˇ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ k'o awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, maˍ ve kaꞈ hk'a dehꞈ cawˇ tuˬ, na ve shehˍ hpaˇ na ve shehˍ ma hk'a na g'a tuˬ, g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ ve. Leh chi beuꞈ ngaˬ leh yawˬ hk'aw lo k'oˆ paˇ le, saˍ laꞈ bon maˍ ve maw laˇ k'o maˇ dawˇ cawˇ ve maˇ jaˇ paˆ. Chi sehˉ teˇ dawˇ cawˇ ve ceh, 20 naˇ hteˇ maˍ awˬ leuˉ taˇ maˍ k'oˆ laˇ ve. Leh chi teˇ hkui te piˇ ve mehˍ, miˇ te laˇ awˬ yaˇ shiˍ ve ngaˬ maˍ ve, ngaˬ teˇ tiˉ shehˆ nyi maˍ ve mehˍ, nyiˇ nyi maˍ ve mehˍ, teˇ g'aˇ teˇ ve, chi teˇ shehˆ shiˉ peuˬ teˇ nyiˇ shehˆ oˇ teˇ kaꞈ te aˉ ve mehˍ, awˬ g'aˇ g'a. Ngaˬ kaꞈ suh laˇ ve dawˇ, yaꞈ hk'aˇ maˇ na paˍ ca jaˇ sheˍ law k'oˆ yaꞈ. Leh nawˬ hui teˇ g'aˇ saˍ laꞈ k'oˆ te laˇ ve chaw ca jaˇ ve shehˆ nyi chi ma k'a shuˍ ca huˉ g'a tuˬ leh ngaˬ dawˇ tawˆ ve a. Nawˬ hui coˇ caˬ cho ve ngaˬ mui leh kaꞈ maˍ aˉ hpehꞈ taˍ ve a leh saˍ laꞈ. Shehˆ nyi g'a huˉ tuˬ ve hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi a taꞈ sheˍ, g'a cuˇ caˇ ve yoˬ. Ngaˬ kanˉ k'o ngaˬ hk'a biˇ te tuˬ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh, awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui henˇ ve jawˬ ve teˇ geh dawˇ law kuiˬ lonˉ tehꞈ ve ceh k'awꞈ hpawˇ chi nyi a taꞈ sheˍ teˇ geh henˇ gaˇ ve, teˇ g'aˇ le kaꞈ laꞈ henˇ laꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ ngaˬ hui g'a shiˍ leh hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ ceh k'awꞈ hpawˇ dawˇ law tuˬ chi teˇ maˬ tehꞈ ve, teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na leh henˇ yuˬ leh cuˇ caˇ tuˬ dawˇ law jaˇ ve mehˍ. Chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo Tiˆmoˉseˍ htaꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve, yawˇ leh daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ gaˇ k'o, naˍ baꞈ teˇ Tiˆmoˉseˍ yawˇ chehˇ a ve yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ tcuh awˬ te lo hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˇ yaˇ chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai chehˇ ve chi maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ yawˇ aˬ htoꞈ ma kanˉ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve yawˇ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ mehˍ. Oˇ ve g'a shiˍ htaˇ, yawˇ te kuiˬ te cawˇ ve chi yawˇ hk'a dehꞈ g'a te g'a ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ kaꞈ chi hk'e yoˬ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ awˬ leh teˇ maˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, yawˇ maˇ te maˇ hpehꞈ. Shu awˬ lawn shiˍ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ lawn shiˍ, ceuˇ caˬ awˬ lawn shiˍ, awˬ ceuˬ yaˇ pa k'ai peˬ k'ai chehˇ ve ceh maˇ lawꞈ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, yawˇ te kuiˬ te cawˇ ve yawˇ shiˍ ve ceh maˇ lawꞈ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ teˇ geh ngaˬ k'awꞈ g'aw k'ai shaˍ. Nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ, maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a te tuˬ hk'aˬ hk'e te le. Shaˍ teꞈ taˍ-oˬ. Tawˇ hkawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve yonˍ ve leh daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ lehˬ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ-oˬ. Chaw ceh daꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai mehˍ. Shu htaꞈ Liꞈ hpu g'aw maˍ piˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ ve leh maˍ piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ-oˆ. Awˬ hoˉ chaw mawˇ laꞈ sheh taˍ leh G'uiˬsha awˬ ta te leh nawˬ htaꞈ piˇ taˍ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ yehˇ leh te-oˆ. Shehˆ ve ngaˬ hui tawˇ hkawˇ lonˉ yoˬ. Nawˬ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la chehˇ ve htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ mawˬ hpehꞈ tuˬ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te-oˆ. Ka naˆ ehˉ 16. Nawˬ awˬ to htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ maˍ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, shaˍ teꞈ te leh chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ chehˇ-oˆ. Nawˬ chi hk'e te ve k'o, nawˬ awˬ to htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Haiˉ naˇ taˇ mehˍ. Ka naˆ ehˉ 16 chaw caꞈ daꞈ maˇ heˆ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, Tiˆmoˉseˍ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ maˇ te g'a maˇ hpehꞈ ve chi, oˇ ve lehˬ hk'aˬ hk'e le. Yawˇ shiˍ ve hk'e, yawˇ maˍ ve hk'e, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ cawˇ ve yawˇ g'a shiˍ ve mehˍ. Yaꞈ shu nawˬ k'oˆ nawˬ yaw leh chi beuꞈ k'o nawˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi g'a hawˍ piˇ ve k'oˆ gaˇ ve chi hk'e, chi maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ. Laˇ g'aˇ liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ bvuhꞈ maˇ puiˉ. Laˇ g'aˇ k'a puiˉ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ liꞈ hkawˇ yaꞈ maˇ puiˉ. Laˇ g'aˇ k'a puiˉ jaˇ, teꞈ hteˆ maˇ puiˉ, ดนตรี teꞈ maˇ puiˉ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ ve chaw, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yaw ve chaw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ mehˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ k'o, Liꞈ hpu k'oˆ ve G'uiˬsha daꞈ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ g'a daꞈ kehˬ ve, G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ g'a hteˇ g'a cawˇ ve, chi hk'a shuˍ yawˇ shuˍ Tiˆmoˉseˍ kaꞈ, chaw kaˬ lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve, nawˬ maˍ nawˬ yaw ve hk'a peu-eˬ chi nawˬ ve a shaꞈ chi g'a te maˍ ve mehˍ. Nawˬ k'oˆ nawˬ yaw ve hk'e nawˬ a shaꞈ chi g'a hawˍ piˇ ve, tawˇ hkawˇ yaw leh te ve chi teˇ geh g'a k'ai piˇ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ yehˬ nyi a taꞈ sheˍ. Nawˬ tawˇ yaw hk'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ le. Nyiˇ, nawˬ te hk'aˇ g'a cawˇ g'a hawˍ ve shehˆ, cawˬ k'o lo k'oˆ ve le, awˬ bon cawˬ ve htaꞈ te, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yaꞈ leh nawˬ te ve hk'a peu-eˬ chi hk'aˬ hk'e le daꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ tuˬ g'a hpehꞈ piˇ ve, chi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Chi Tiˆmoˉseˍ kanˉ ceh maˇ yaꞈ nyi k'oˆ gaˇ ve, hk'a shuˍ yoˬ ngaˬ awˬ vuiˬ g'a ve, ngaˬ dawˇ law kuiˬ daꞈ jaˇ, g'aˇ hteꞈ te g'a piˇ, daꞈ la piˇ, henˇ yuˬ piˇ k'oˆ htaˇ hk'aˬ hk'e le, nehˉ te g'a ve mawꞈ k'aw ceh yaw g'a ve ceh maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, laꞈ sheh hkui sheh awˬ to hk'a peu-eˬ chi teˇ geh g'a k'ai piˇ htaˇ, hk'aˬ ma daꞈ tuˬ hpehꞈ le. Cawˬ k'o lo tawˇ hkawˇ daꞈ jaˇ k'oˆ a ve, nawˬ awˬ to ceh maˇ heˆ mehˍ, nawˬ chi hk'e maˍ ve sheˍ. Nawˬ maˍ ve k'o nawˬ kaꞈ te g'a k'o na, na shehˍ hpaˇ na shehˍ ma kaꞈ nawˬ maˍ ve cawˇ ve htaꞈ pa te ve kaꞈ cawˇ pa taw, yawˇ htawˇ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na yuˬ hk'aw awˬ bon awˬ shinˉ maˇ k'oˆ htaiˍ hk'awꞈ ve kaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve. Chi ngaˬ hui kanˉ lonˉ yoˬ aꞈ. A yehˉ uiˍ jaˇ ve chi hk'awꞈ ma te puiˉ yaw puiˉ ve maˇ taˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ chi hk'awꞈ ma hawˍ leh ngaˬ hui k'oˆ leh yaw ve chi oˇ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yoˬ aꞈ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ htaꞈ yonˍ leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ a loˍ hk'aˬ hk'e le, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hawˍ piˇ ve, yaw ve, te ve, dawˇ ve hk'a peu-eˬ. Nyi a taꞈ sheˍ. Chaw hk'aw lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ k'oˆ piˇ chehˇ ve, nawˬ te ve leh nawˬ ve chaw htaꞈ le hk'aˬ hk'e te le k'oˆ piˇ chehˇ ve, nawˬ maˍ ve chaw a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a maˍ piˇ ve, hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Mawˬ gaˇ jaˇ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o chi lehˬ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kanˉ teˇ k'oˆ ve maˇ oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chi lehˬ teˇ g'aˇ le kaꞈ loˍ jaˇ ve mehˍ. Saˍ laꞈ a ceh teˇ nyi leh saˍ laꞈ k'o maˇ daꞈ maˇ hpehꞈ, maˇ te maˇ hpehꞈ teˇ k'oˆ ve leh, a shu yawˇ awˬ to k'o maˇ nyi nyi kaꞈ pehˇ jaˇ baˆ ceˇ cawˬ yaˇ. Lehˬ laiˉ g'aˇ saˍ laꞈ chehˇ maˇ g'a ve hk'a dehꞈ dehꞈ k'o ceˇ cawˬ yaˇ haiˬ jaˇ ve pa taw yoˬ. Saˍ laꞈ chehˇ maˇ g'a. Oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ saˍ laꞈ a ceh chiˇ nyi leh, a yawˇ aˬ htoꞈ ma yaꞈ ve, aˬ htoꞈ ma cawˇ ve ceh, yuˬ maˇ hpehꞈ mehˍ. Ngaˬ awˬ to kaꞈ g'a chaꞈ nyi ve hk'aw lo hk'a peu-eˬ hk'oˆ hk'a dehꞈ k'o chaw yaˇ taˇ dehꞈ nyi maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'aˬ hk'e le, yawˇ maˍ ve hk'aˬ hk'e le, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le, oˇ ve teˇ le kaꞈ henˇ yuˬ laˇ sheˍ. Henˇ yuˬ k'o nawˬ yaw ve te ve kaꞈ hpawnˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le, Yeˍsuˆ k'oˆ ve daꞈ jaˇ, maˇ heˆ shiˍ k'o lo aˬ htoꞈ ma keu a naˉ, suhˆ taˍ chi keu a ve kaꞈ maˇ nyi mawˬ mawˬ, oˇ shu te ve k'o chaw ca nyi mawˬ maˇ heˆ. Ca te te-oˬ, hk'e taˇ te k'oˆ ve nyi a taˍ le. Shu te chi chi maˇ chaꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve, a shu yawˇ te k'o cehˇ kaꞈ maˇ ca k'oˆ taˍ ve, hk'e taˇ te k'oˆ ve mehˍ. Teˇ hpaˍ teˇ geh chehˇ ve, chi pa taw maˍ shehˍ hpaˇ maˍ shehˍ ma kaꞈ nyi a ceuˬ k'o lo chaw ca daꞈ mehˆ awˬ ha chi a, oˇ hpui law hk'awꞈ nawˉ k'o aˬ htoꞈ ma vaꞈ na maˇ sheˍ le. Teˇ hpaˍ shaˍ teꞈ g'aꞈ te teˇ le, maˍ shehˍ hpaˇ te leh ceuˇ caˬ yaˇ hk'a peu-eˬ g'aꞈ ngaˬ hui. Chi pa taw ngaˬ hui yaw ve yonˍ ve leh te ve chi teˇ geh g'a hawˍ piˇ ve htaꞈ dawˇ law jaˇ ve mehˍ. Tawˇ yaw leh te ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hoꞈ ha g'a mawˬ piˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le. Oˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ ngaˬ nyi leh awˬ g'aˇ g'a tuˬ mehˆ, nawˬ aꞈ nyi leh awˬ g'aˇ g'a tuˬ mehˆ awˬ hkuiˉ puiˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a chiˇ nyi ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, awˬ viˉ awˬ nyi paˍ k'o g'a ga piˇ ve, awˬ g'aˇ nuˇ k'o awˬ g'aˇ g'a htehꞈ piˇ ve, oˇ hk'e htaˇ ngaˬ hui huˉ yiˍ g'a leh g'aˇ hteꞈ g'uˇ suhˍ k'ai g'a tuˬ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ cawˬ maˇ jaˇ yaꞈ nyi. Ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ bon yehˬ ceh maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ g'a tuˬ kaꞈ maˇ sha mehˍ. G'aˇ hteꞈ maˇ k'o, chaw g'aˇ hteꞈ maˇ k'o, g'aˇ hteꞈ kanˉ te paˍ g'aˇ hteꞈ loˍ ve, g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a tawˆ ve, g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ ve yoˬ mehˍ. Leh ngaˬ hui leh htaˇ miˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve bon yehˬ g'aˇ hteꞈ haꞈ shaˉ leh daꞈ la g'aˇ hteꞈ te g'a k'o, uˍ taˍ ve nyi hk'aˇ taˇ suh mehˍ. G'uˇ suhˍ hpawˇ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ, g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a yuˬ tawˆ ve yoˬ. Leh awˬ pa awˬ e te aˉ la ve kanˉ htaꞈ ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ. Ngaˬ chi teˇ co yaˇ, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'a naˆ. Hk'aˬ hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pa awˬ e ngaˬ hui te aˉ la ve chi g'aˇ hteꞈ haꞈ shaˉ g'a ve hk'oˆ kaꞈ, g'aˇ hteꞈ te daꞈ g'a leh, g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh tuˬ chi ngaˬ hui ve kanˉ mehˍ teˇ nyi k'o gaˬ la-oˬ ve, chi kaꞈ gu hehˇ tuˬ dawˇ law jaˇ ve mehˍ. Hk'a peu-eˬ hk'oˆ ngaˬ hui yaꞈ nyi g'a taˍ ve awˬ hk'aˇ teˇ g'a tuˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui yonˍ ve hk'e ngaˬ a shaꞈ yaw ve te ve chi g'a hawˍ piˇ ve yoˬ. Yaw ve teˇ ceuˬ maˍ ve teˇ ceuˬ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yaw ve hk'e te ve kaꞈ hk'a dehꞈ g'a hawˍ piˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ to hk'a dehꞈ te maˍ piˇ-oˆ. Maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo hteˇ lehˍ te leh dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ-oˆ. Shu venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve, maˇ cawˬ tuˬ, daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Chi hk'e te ve k'o, ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ ve chaw lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chiˉ hk'aiˉ hk'a hpehꞈ leh, g'a yaꞈ taw tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ca maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve neˇ, 1 Tiˆmoˉseˍ 2 yaꞈ shu ve awˬ teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ-oˬ ve, nawˬ yaw leh te ve chi cawˇ k'o maˇ heˆ ve g'aˇ hteꞈ k'oˆ kaꞈ, yawˇ hk'aˇ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw nawˬ maˍ ve kanˉ daꞈ leh nawˬ a shaꞈ kaꞈ maˍ daꞈ ve hk'e teˇ geh g'a k'ai ve k'oˆ ve, chi aꞈ nyi ve k'o ngaˬ loˍ jaˇ ve mehˍ. Nyi a taꞈ shiˍ yawˇ k'oˆ ve awˬ lawn daꞈ jaˇ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o chi Saˍmaˍriˆ awˬ lawn, tawˇ pa haˉ awˬ lawn kaꞈ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˇ ve chi teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ le. Awˬ lawn chi teˇ maˬ ca nyi ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ co htaˇ k'o, Yuˇdaꞈ chaw miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw, oˇ awˬ na chaw teˇ taw, Saˍmaˍriˆ chaw k'o nyi cha jaˇ ve te ve. Yuˇdaꞈ chaw awˬ hawˉ teˇ taw k'o, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw maˇ chehˇ ve te ve. Yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon yehˬ cawˬ k'o naˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ na teˇ taw chi hk'aˬ hk'e le. Shu chaw aꞈ heuˆ ve Aˍsuˍraˆ chaw nyiˉ yuˬ leh suhˍ 20 hk'awꞈ, 22 hk'awꞈ htaˇ maˇ heˆ laˇ. Nyiˉ yuˬ k'ai leh hk'a peu-eˬ paˆ k'ai leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ ca chehˇ la leh shu chaw kaꞈ heuˆ k'ai ve te ve Saˍmaˍriˆ teˇ taw k'o. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi hawˉ chaw teˇ moˍ k'o, oˇ na hpawˇ chaw aꞈ nyi cha jaˇ ve te ve hk'e te ve mehˍ. Hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ te ve awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ oˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw yoˬ aꞈ, oˇ bon ca lawˬ ve caˇ tuˬ ca taˇ ve te ve naˉ, yaꞈ k'aw k'aˇ chaw hk'aw dawˆ piˇ lawˬ. Mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai leh dawˆ ve chaw iˉ ca naˍ maˇ heˆ, oˇ naˍ hk'aˇ leh g'aˇ hteꞈ naˍ ve g'aˇ hteꞈ hk'aˇ ve hk'aw lo ga paˍ g'aˇ hteꞈ law ve leh paw hkuˇ laˬ ve maˇ heˆ laˇ. Paw hkuˇ laˬ ve jaw k'ai ve ngaˬ oˇ bon yehˬ hk'aw kanˉ ha te cawˇ jaw k'ai ve. Bon yehˬ hk'aw kanˉ te shiˍ ve Leˍviˆ chaw kaꞈ laˬ ve maˇ heˆ laˇ. Bon yehˬ hk'aw kanˉ te tuˬ pehˇ jaˇ ngaˬ haˆ k'ai ve chaw naˬ k'o law ve. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh nyi hteꞈ Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ laˬ ve yawˇ kaꞈ taˇ kaˍ paˍ lehˬ maˇ sheˍ kanˉ teˇ ceuˬ ca te la ve hk'e te hpanˍ laˬ ve law. Bon yehˬ maˇ laˬ heˆ yawˇ hk'a dehꞈ k'o. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi ma hk'aˬ hk'e le, ha k'aˉ ve hk'aw chaw naˬ chi a shu kaꞈ maˇ shiˍ. Teˇ pawˆ teˇ chi leh yawˇ ve piˇ laˬ hk'aw taˆ k'ai leh oˇ awˬ naˆ tsuhˇ yehˬ hk'a dehꞈ ca gu na-e piˇ ve. Leh k'oˆ piˇ sheˍ, ngaˬ kanˉ cawˬ leh k'ai shaˍ mehˍ, nawˬ aˬ htoꞈ ma loˍ k'o k'oˆ, ngaˬ shawˉ ngaˬ k'awꞈ leh ngaˬ nawˬ ponˬ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Tawˇ hkawˇ chi htaꞈ nyi sheˍ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui nyi Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve hk'a shuˍ yoˬ mehˍ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yaw ve, G'uiˬsha hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon yehˬ hk'aw chehˇ ve te ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yaw leh na g'a ve awˬ hk'aw lo te ve chi ceuˬ kaꞈ maˇ hawˍ daꞈ. Ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na leh g'a kaˇ g'a shiˍ ve teˇ hk'aˇ nyiˇ maˬ cawˬ ve, G'uiˬsha nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ co ha hk'a peu-eˬ haꞈ leh nawˬ to haꞈ hk'e ve hk'e awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ haꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, A shu le nawˬ chaw tehꞈ ma. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ pawˆ ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ la mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui yaw ve k'oˆ ve chi g'a hawˍ piˇ ve. Chi pa taw ngaˬ leh uiˍ la mvuh la gaˇ k'o le, a shu yawˇ awˬ to yehˬ k'a ceuˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh awˬ baˬ hpawˇ g'a tawˆ k'ai g'a ve, chi teˇ maˬ te g'a ve lehˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi chaw hk'aw lo dawˇ hk'aˇ lonˉ ca nyi k'o shehˆ maˬ chi g'a taˍ ve mehˍ. Chi hk'aw hpawˇ ngaˬ hui uiˍ la mvuh la gaˇ ve, daꞈ la kehˬ la gaˇ ve g'aˇ hteꞈ te gaˇ k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ k'oˆ piˇ ve dawˇ hk'aˇ shehˆ maˬ chi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh ngaˬ hui tawˇ tcuh lonˉ taˍ ve mawˇ toˬ chi, 1 Tiˆmoˉseˍ 4 ka naˉ 15 chi htaꞈ ca nyi htaˇ, Tiˆmoˉseˍ maˇ te maˇ hpehꞈ, maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve shehˆ ceuˬ yawˇ leh daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ g'a k'o, awˬ lawn teˇ maˬ yawˇ chehˇ ve awˬ tcuhˇ yaˇ yawˇ g'a shiˍ g'a na g'a ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui yehˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, ceuˇ caˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, hk'aˆ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, awˬ baˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, mvuhˇmiˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, g'a shiˍ ve mehˍ. Oˇ hk'e te htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ fuiˍ g'a leh G'uiˬsha hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'uˇ yeˬ cawˇ ve tawˆ la. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ hk'a dehꞈ g'a shiˍ g'a na g'a leh g'a vawˆ yeˬ ve mehˍ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma le, Tiˆmoˉseˍ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ g'a te g'a maˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui kanˉ G'uiˬsha taˇ taˆ piˇ laˇ ve chi htaꞈ cuˇ caˇ dawˇ hk'aˇ chi maˬ yehˬ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, chi a nyi k'o le, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ yaꞈ shu ve law le. Nyiˇ maˬ tawˇ ve yaꞈ shu, shehˆ maˬ k'ai lawˬ. Nyiˇ maˬ k'o hk'aˬ hk'e le, yawˇ aˬ htoꞈ ma kanˉ te tuˬ ve g'a shiˍ ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ k'o, yawˇ ve a shaꞈ chi hk'aˬ hk'e le, yawˇ te ve yaw ve hk'e g'a hawˍ ve. Chi pa taw a shaꞈ chi daꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ tuˬ g'a hpehꞈ piˇ ve. Chi a nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ chi teˇ pawˆ awˬ lawn lonˉ tehˬ ve le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha kanˉ uiˍ la mvuh la te g'a gaˇ k'o, yaꞈ puiˉ chi teˇ maˬ htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ sheˍ. Tiˆmoˉseˍ htaꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ, nawˬ leh kanˉ te chehˇ ve g'aˇ hteꞈ daꞈ la gaˇ k'o, nawˬ chehˇ ve awˬ tcuhˇ yaˇ nawˬ g'a shiˍ g'a fuiˍ g'a ve, nyiˇ, nawˬ aˬ htoꞈ ma kanˉ g'a te g'a cawˇ ve hk'a dehꞈ g'a te g'a ve, lehˬ shaˆ nawˬ ve a shaꞈ chi k'oˆ yaw ve te ve hk'e g'a hawˍ piˇ ve tehꞈ chi htaꞈ teˇ geh